Elembago kaisa rong thokma tongo maya ganang phani rong thokma nei abong kha Luke ni chapter 15 verse 11 ni siming verse 32 jora rok ngai norok abono pori nai ka nuk nai je maya gana phani rong thokma ni seja kok bokrok tong o jaga o busa khorok ni je maya ganang phani busa khorok ni tongo okra tai kusu sung elembag ruk sawai nai phai ka hangkai kobang ma jora ono kaitor senamani abo jura na jepro borokno senamka selate buri ni senamka abon pore nadi buri ibi shaitan roi phemrok jagai sumsok ngai te bororok sumsok klai thangmani tai abon yagulo sung nukha je Adam bai ibni busala je Cain bai Abel oma hake sung nugui phaikya Khoroknwi aroni bisingo bo Cain kaitor no kiriya ngai thaka te Abraham ni jora bo sung nai phaikya hangkai Isaac bai Ismail borok bo Khoroknwi aroni bisingo Ismail kaitor no kiriya thaka Ismail bo alka dofa ngai thaka hangkai sung Jacob ni jora bo nai hangkai Jacob ni jora bo omo haino je Isaac ni busarok bo omo haino kha je Isau bai Isaac arobo Isau kaitor no siniya ngai thaka so pu ya pangni hoite no kaisa omo hai gothona elembago tongo omo hai rong thokma elembago sung nugui mano je Khoroknwi bufa kaisa ni busla Khoroknwi rok ni bisingo kaisa kaitor no siniya thango te kaisa kaitor no sinina ngai thango hingke omo hai gothona sung oro nugui mano phiaba o maya ganang rong thokmani kokno bo sung nai nai khangke kisa misa borok bai solai ma hai engu haipano oro hingke uje bufani nokni nongkori thangnai busla bo khakipli family sung oro hingke nugui manai hingke oro sung puila nugo je busla kusu bufano saka je ani man banta sompoti no ano bageri di saka ka bufa siring saka mungsa sayawino bageri di pai khabini man thaino ar pore bo bini man thaino phalaiya ko oi pura sungsani tongthok sathogo ongkhori thangka buibai tongmung sitra tongkha bailika ar pore bini je tongkri rang puisa paibai mun jagulo bo bini thani mungsa krei je bo wak murugna bagai se sakiri manai tuksibo te wak ni osamung bara rokno rokse bo khosawai masa siwo apro bo belai khe regret dengkha bo wan suga je aphani nogo asuk seleng kobang ma tongo borok sasi sabaya nose nongbaya angle tini omo hai tangi ang omo hai engkha bini thani wo apuru wan suk mani phaikya bini thani wo bukhawo nangmani phaikya ar pore bo kha kipilka je ang aphani nogo te sa kipili thangpinai omo hai bo kha kipilka ar pore bo bufani nogo phaikya te bo saga je ang kaitoni thani bo sumsok khlaikya te nini thani bo sumsok khlaikya hanai bo bini o saya nogo siphaikya phiaba busla okra hingke bo bufa bai no samung tangi nogo no tongoi tongo bufa ni kok khana wita o jaga bo omni yagulo tamungkha o busla ko subo haino hai bini bufa ni nogo kipli phaipika tai bo saka je ang ni kaitoni thani bo sumsok khlaikya ang ani ni thani bo sumsok khlaikya ne bo bini saya rok nogo siwi bakha kipli bufa ni thani phaikya apro bufa bono nogi belai khna tongtok jaka belai khna hamjaka te bini seleng rok no saka ani busla thui thangma se ang bono tabu kathangma pika phadi yaklab rok tui phadi yasitam rok tui phadi ne bono yaklab rok karikha yasitam rok karikha te dega busa tanei samung panda khlaikya belai khna tongtok jaka bo busa kipli phaimani bagai phiaba onogo tongnai okra bini busla bo bukha hamyang jaka bufano tui bufa ni bagai bo oma hai khaima bagai bukha hamyang jaka bo bufano saka angle nung bai mangsi tong nungani bagai mera masa po si tanja bini bagale nung oma hai ke khlai tongo bo nog nukhung yakari thanga sungsani tongthok sa togo gulugi thanga baidik nei buri rok bai tongoi kha nung bini bagai kha oma hai khlai tongo hai pano bufa bukra angko buta o buta no bujokha busla okra no bujokha dani nini takhuk bo thui thangma sei hai pano bono sung ka thangma pika nungle ang bai mangsi tongo ani bebak tongmani nini mangsi ni bo haino hai sapika hake takuro bukro okothmani bising tui sung kobang ma sini langmawo Christian langmawo sung kobang ma srengthai takuro bukro Christian mo thanogo duidorone borok tongo duidorone poitok khlaine borok tongo tamke baksa na dido kobang ma jora no sung khani motharogo nugo je Christian habmani yagulo bo olo gizarogo phayang thango kaitoni kogro khna yang thango kaitono lopnani surinani tei kaitoni thaniwo bini kogro khnanani bini kogro srungnani amahai bo obonoti important de yang thango kobang ma borok Christian habmani yagulo haino hai kaitor bai salai thango tamke bini jibono bo sungsani podre po samungo important sungsani podre po tongtoksa thogo kulugi thango baksa borok mothanogo bo phaya naine di Christian nungi thaniwo amahai tomung je Christmas hingke borok mothau phayo
te Good Friday hingka mothao phayo Easter Sunday hingka mothao phayo New Year hingka mothao phayo kono kaisa program festival kri hingke borok mothao phas phaya tei abo simingya borok elembak poria elembak no tuye meditate khlaya kaito no surya lobya bo sungsani tongthok sathoko belai kheno important wi kaitor bai haksa ngai thang sal burum burum kaito ni kok bai langmo thepawi himnani bagai kapramani saitokmani kaito ni thani sakni saya no tuye khaki filmani om hai kusikri haipano bo Christian gobang ma Christian tongo bosore bosor 20 bosor 30 bosor mothanogo thangnani dorkar nangsaikya kaituni kokno langmo thepoi himnani samung nangsaikya oni bagino takro bukro sung Christian dok o busa sajla ku suhai sungbo omohaino ngai tongoi manu chini o tabu ni sorawo sung Christian angmani yagulo phano sung kaitor bai haksa ke thangpika tingno sung Christian nangka phiaba sung kaitor bai haksa ngi thangpika kaitor chini langmo kebang marka even chini langmo no belai kaham ke botubuka hapono sung kaitoni azagani podre pot hamari khairakma mamani yaglo phono sung obono saknangya khlaiye sung obono yakarei didi puru obono belai khano saknangya khlai pai phiru oboni bagino tini o maya ganang phani sajla kusu khaki philnani jora mampika bini sumsok bini sayano gosinani jora mampika phiaba chini ojorani takhukro je borok elembak bai saljak elembak ni kok bai saljak motha bai saljak pastorok ni kok khnaya mothani okrarok ni kok khnaya elembak ni kok khnaya o bororok khaki philnani jora obo haike o je maya ganang phani sajla ko surujak ma haike rude rujakno chini thani mo belai keno wan suksak nai tamni ko o sungsaro tabukni jora bo borok bahan buthuino ti sawi telangna bagai bahan buthiyo kaham ke tongna bagai podre pod lama tongo podre pod tong thoksa thok lama tongo ajaga wo kuluk thangmani yagulo te sung ajagani kipil phaimani one kutugung takro bukrok tamningka o sungsaro rang puisa ajina bo tabuk kisamisa bebak jagano samung ma thogo rang puisa tongo dolbai absubawo eba podre pod subawo mani tongo auni bagai sung saya khlai pano sini saya no nogoi khaki filmanani belai khano kothin krak tabukni o sungsarang kha asake no tongthok sa thokbai kuplung o jaga o sungwasa kelege thangka hingke bororok ajagani kipil phainani onek kutuku aun bagai kebang ma Christian do kaito no sinibo kaito no sung Christian nangkha mothani borok nangkha mothani member nangkha hanpano kebang ma borok kaitor bai salai thangka kaito ni kok bai salai thangka sal burum burum elembak bai kerengmani kerikha sal burum burum kaito no surimani kerikha sal burum burum sakni sumsok no seri khaki phili tongmani abo kerikha sal burum burum se sung pholani samung nangai tongmani a samung no sung saya kari bahan buthini samung nuthini tongthok sathok bahan buthini wanchung mungo sung kelegi thangka omo haike sungbo o sajla ko suje maya ganang phabai salma haike sungbo tabuk chini motha bai salei tongo kaitor bai salei tongo mothani takhu bukhu bai salei tongo mothani okra sakra sungno kaham phorognai rawe bai salei tongo mansuri nadi aun bagai sungbo Christian nangmani yagulo sung o maya ganang phani sajla kusu haida sungsani tongthok sathogo nongkhorui thangai tong belai kheno wansuk jangnai takro bukrok aun bagai phiaba o maya ganang phani sajla kusu le bo khaki phili phaipika buphani yago kaijoni tharibo khaki phili phaika bo saka kaitor angni thanibo sumjok khlaikya abo kaitor thanibo sumjok khlaikya ani aphani thanibo sumjok khlaikya ano khairok jati ano yasak jadi bini le khaki philmani phaikya nini ani thani bini haike khaki phimani phade phaino takro bukro sung balai khana wan sutai bosor kaisa nang bible poria haipon nang tamangja kun tension kri haida haipon nang sak no kaham righteousness borok ekdom goodness dunia ni paithak kaham ni nang sak no wan sugui tongman nang kaitoni kokba asake no salkha motha bai asakain salka pastorok bai asakain salka nono kaham phurungnai kaitoni kok phurungnai kaitoni kokni mote tongdi hini dakinai ben sakbaina salka nono murugdai bai salka haibon sin saing saing asakai kubuyung jago asakai kaham ungjago asakai righteousness ungjago asakai sijago asakai rungjago nang kung sugui tong baite nang o sajla kusu haike khaki primanai wan sujangnai haide aun bagino takro bukro sakni sumsok no nugna ni ringja sakni saya no nugna ni ringja hingke nang sal burum burum kaitoni thani wo khaki pili tongnani belai khano kothin ningnai belai khano kutukungnai aun bagai sungboda oma hai engi tong
जों वानसुक लायानो कायतुनि थानिव चिनि साकनि सायानो रुटुक लायानो जों बाहायके कायतर बै सालि दं जों सेरि नालियानो चिनि साकनि लांमानो जों कायतनो पयतो खालायनो राख हेदे फियाबो अरते कायसा दिगि आ बुसाजला अक्रानो तैबो वानसुक ताय हेदा जों गोबां मजरो अ गथना खनाका हंके बुसाजला अक्रा हंके बरक काहाम हाय कायतुनि क खनावै तंनाय एबा बुफानि क खनावै तंनाय बलायखनो मथारगो एक्टिभ काहे बुफानि लगी लगी सामं सनावै क खनाय तंनाय बरक काहाम हायके जों नुगो हेदा सानान नाय वानसुगै नाय थाङाके चिनि बाहान बुथिनि बखाक्ति फियाबा नायदि बबिनि बुफायुं जेपुरु खाकी फिलि फायका बुफानि थानि नाखार सानका कायतुनि थानि नाखार सानका आपुरु आ बुता अक्रानि थानिवो कुं सुकमानि नुकजाखा बो साक नो राइटियसनेस मानि नुकजाखा इभेन बो कमप्लेन चि खलायसु बुफायुंनि बागै बिनि थानिवो अहंकार तंमानि नुकजाखा हायदा आवनि बागै न नों मथावो सामुं तांनाय उंगै तंमानो नों पास्टरंनि लगी लगी तंनाय उंगै तंमानो मथावो नों सुरिमा पान्दावो खुलुमा पान्दावो पद्रे पद पान्दावो प्रोग्राम कतर कतर नों बेबाग जागाव तंगै मानो नों सानदे साल करया मथावो थांनाय उंगै तंगै मानो नों बाइबल पढ़िनाय उंगै तंमानो कायतनो लबनाय उंगै तंमानो कायतनो लबि रोजाबनाय नों मिउजिक तामना गोरों नों पद्रे पद रोजाबनो गोरों उंगै तंमानो फियाबा निनि बखावो नों मथावो तंततै आ साजला अक्राहाय अहंकार माया गरै ते जे बररकनि नि ताखुरो खाकी फिलि फायनायनो तयै कमप्लेन दा उंगै दं इ बरकले आगि उमतै उंगै तंमानि आंले बिनि स्लाय काहाम आमाहाय वानसुंना निनि बखरगो फायदो वानसुगै नायदि आउनि बागैनो नों मथाव तंगै दङ हनै नों हंका काहाम उंसुगै थांका अबतिबुया नोंबो अ साजला अक्रा हायङै तंमानो निनि थानिवो कुं सुकमानि अहंकार हेदिबा बुइनति यासि सुरमानि ते नायदि अ बुस्ला अक्रा बो बुफानो तामहनि कमप्लेन खायका आनि बागैले नों मुंसा खायमानि गरै आरे नों निनि आफा बाय मा तंगै तंमानि आबोसि बुसुक ब्लेसेड फियाबा नों वानसुकु नों अ बनो लामसंग मा हायके नोंबो लामसंग जांना मुसुंगु माने निनि बखावो नोंबो तंगुता खामै मानि तंगुता आवन बागै नायदि बुफा साका नों आं बाय मांसि तंगै दङ माने नों आं बाय तंगै दङ माने आबोसि निनि बागै बुसुक काहाम ते नों तामनो माना मुसुंखुबा कायतर बाय तंगै मा तंमनि अमहाय काहाम चिनि लांमाव खुनु जागाव माया ताखुर बुखुर फियाबा बो बिनि बुस्ला कुसुना जेपुरु काय लाम सकपुरु बो अ बुस्ला कुसुनि बागै खलायमानो तयै बरिसि नांखा अ बुसाजला अक्रा आउन बागिनो जोंबोदा चिनि ताखुग्लक बाय अमहायखाय चिनि बिसिङाव खामाय मा बाय अहंकार जिनिस बाय कुपलुङै दं मथावो तंततै मथावो तंगै कायतनो सुरि तंनाय रक्तो बेलायखायनो साक साकनि बिसिंनि हैजाक सुमसग्रनो तयै वानसुकथाय आउन बागिनो ताखुर बुखुर मथावो अमहाय दुइ दरने बरक दं नायदि बो बिनि ताखुक बो खाकी फिलि फायमानि बो अबनो हामजागै सिमाया एक्चुअली मोथांजाक बरकनि थानिवो खायरकमा ते हामजाकमा बाय कुपलुङ उंगै दं मोथांजाकमानि बोथाय ओंखा जों सिनि ताखुग्रकनो हामजाकमानि बिसिं दैसिनुक जागो आउन बागै जों अर बिनि अ साजला अक्रा बुफाबाय तंगै तंफनो एबा बो मथावो तंगै तंफनो पास्टरक बाय तंगै तंफनो मथावो सालबुरुम बुरुम थाङै तंफनो बाइबल परि तंफनो कायतनो लबि रोसाब तंफनो पद्रे पद तामना गोरों ओं तंफनो बिनि थानिवो मोथांजा यानि बोथाय नुगु तामनेका बो बुफायुंनो तयै नासलेरि तंगु केना ओंगै तंगु रिसि नाङै तंगु बो खामायै तंगु बिनि थानि अहंकार जिनिस तंगै तंगु आउन बागै ताखुरो बुखुरो नों मथावो तंगै तंगु हनै नों मथखाय मोथांजाक थांका मथानि फाथाराव थाङै पाइने रंकाबा मोथांजाकलि आमति ककुया तामनिखौ उ मथाबाय हाकसालि थांनाय बरफनो कायतर बनो जरा गाहामरि पुरो बो खाकी फिलै मोथांजागै मावं दं फियाबा नोंखा अहंकार ओंगै मोथांजागिया ओंगै मावं दं आउन बागै जों मथावो सुरिवै तंनाय रंबो कायतरनि थानिव गाहामकै तंग हिनि वानसुक तंनाय रंबो जोंबो सिनि साक साकनो तै वानसुक थाय जोक इन्टारेस्टिं लाइखनो मार अबनो तै आसकेतेबो वानसुकै नायखांका चिनि लांमाव एकदम जों साक साकनो तै आसकेनो कायतनो खुलुमनाय सुरिनाय बररक बुसुक जरतै ख्रिस्टनि अ हामजाक बुं कायतनि अ हामजाक बुं बासि जों तैजुल जागै तंना नांगौ चिनि थानिव आनकन्डिशनेल लाभ कुनु कायसा मानानि बागै हामजाक बुंया कायतर चिनि थानि मुंसा मानानि नांया हायपन बोसुंनो हामजागो नादि आवन बागै अ माया गोनां फा बुस्ला कुसुनि थानिबो मुंसा नाया बतौ फन बुस्ला कुसुनो हामजागो
takro bukrok sung sudu Christian nang mabaya elembak no cherry buziwi chini langmawo thepaya chini langmawo obono tuye wan sugi sung yapri saya sung obono sringya nga sung bo om thangsak mani no sung made mangkha maya sung omono buzi manani pelai khan ko tungai kapang ma nang Christian hangkanyo mo thangsak wa ko ya mo thangsak nani omo asuk kelaya pia mo thangsak mani abono rang bai bo pai meya te abono diamond bai bo pai meya pia ba mo thangsak mani abo ekmatro kai to ni khairok mani bising tese abo nini condition no naiya jodino o sajla kusuni condition no nai bufa bono yasak khinai hengke bo yasak sakna ni mosimoto ya haipono bini bufa ni khairok mani jarate bo yasak sakha bini khaki phin mani jarate bo yasak zakha bo bini saya rok no gosika aun bogino takuro bukro sung sini sumsok sini saya sini hijak sumsok rok no nugui sal burum burum mangse kaitoni thani wa khaki pili tongani nago o sungsaro bororok sal burum burum mangse saya khlayo sung bahan buthini bororok te sal burum burum no sung sini saya no nugui kaitoni thani khaki pili suri ma baikhe sal burum burum se khaki pili tongani nago aun bogino sung jodino kaitoni busa eba mutangjak borok hingga sini thani wa o ohongkar sini o loop nangmani kena ari ingmani aboro kuno thani ongko wi tonglak awni bagi sing obono tuyi belai kino wan chutai norgo pori nadi o Luke chapter 15 verse 11 to 32 kabang ma srungjak nai tongo obo chini laibo chini langmawo belai kino interesting nangjago ang o rong thongma rok khana kha hangkai belai kino tongtogo te langmawo tuyi ni jini sakno tuyi onek meditate khlainani lama mano hingke duty bo tongo ba haipano kaitoni kogrok saya hangkai tongmaya sal burum burum no wansu gya hangkai tongmaya hangkai bukharok tongthogyang phayo bukharok srangyang phayo haida hangkai abono so omobai ang good Christian abo buya tamke sini sarni kabang ma tongo sung sukno hawa thangya sak khotonto kaitoni thani sal burum burum no khir khir kai thangnani abo se sini responsibility Christian nangmani yagola ani responsibility tamo ani langmano tuye ani sak sak no tuye ani bukhano ani wansuk mano tuye ang sal burum burum no serei sana ye kaitoni thani busuk jorati ka kaham ke tongi thangman kaitoni kokno busuk jorate ani langmao thepa wei khana wei thangai himui mano obono se kafra wei thangtai on bagai kaitor sung jotono khairak tung gatini asuk no hambai jotona